Pakai phai. Phat jousen. Pakai phatna. Ijat ho phai seidoh ding akhoh amin. Pangal ho upa nga hung uvin. Mi lun chi. Ahipoi, keiho galsatna kajao pouvin. Hijongle Meitei hon akhop mong mong tauve. Marwari hon akhop uvin. Nepali hon akhop uvin. Kabonchauvin kakhop tauve. Chamna thu sei pan taute, ahung tiu chu. Kahoupi lou vang chun, Kuki Inpi ho chun phatechan ana donbut uvin. Amaho chu mi nga ahiuvin, khat advocate ahin, ni assistant professor ahin, khat hi member of OBC commission ahin, khat hi advocate ahin. Amin u chu handwriting a sut jiu chun nakihe thei pon. Ahoupi nom mai jongle a phone number jong adalha uvin na. Hiche ho thusei chu ngainom um kasa chu. Meitei hon, Kuki ho hi, ni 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 thum sa tha chai ti kati u ahi. 20,000 chang kakon u jongle, koimacha kathat doh poi. Ahile, hijeh chun keiho, Pangal hon kavet u chu. A Meitei hon la nai ti bol jin. Khuti ahile, central government in thil napeh diu ham, separate administration napeh diu ham ti kangah kit u le, pha kasah u ahin chu. Hijongle central in hon le jong nati lou. Central hon kithat chai u le pha sa. Kamudoh tauve ti chu. Hiche ahi jeh chun ahipoi. Chamna sem taute. Keiho palai in lhai ung katin, Delhi gei a ung kache thei uve, ati min. Ale iloi ho chun adonbut uvin. Hoiya Meitei lakh gup lakh sagi um uva, tua Birinda holoi mi li sesen cham ding sei nalai chu. Ikivet diu ahi, kum ni. Kum ni sunga chu itha chai jou mong mong ivet ding. Chule keihon jong kum ni sunga hi separate administration mu tei da kamu ahin. Kamu e, kamu hi vang chu velha tariu teuvin. Chujou lam teu le kihou nau te. Tuin kihoulimna chu mo pat jeng pou te katipi ve ti. Aphai, aphai, nasei pha ve. Chule amaho chun akhat. Tu pen a chu ahile Kuki Zo Council kilhengdoh ahitan amaho toh kihouvin. Tu pen in Delhi langa che ve kati ve. Katipi ve tin, apha e. Amaho jong chu ken jong sei katin nanghon jong. Hiche sanga chu khoh jo a sei diu ahi. Keiho lungmong tah um kahi tauve ti diu. Chule anina chu, iloipau lamkai Pu Letthang in ahin seiyin, Moreh lama holoi. Tumu area um holoi chun, gollhang hon thu ahin pe dan u chu. Kikhin doh tauvin. Moreh lang, Houlenphai langa, India langa, kikhin doh tauvin. Na katoh diu ve ti dan ahiuve. Hijeh chun taona nasatah in nei kithopi uvin atiuvin. Tunin, KNFB hon. Tumu lang khu sutheng ding ti dan u chu kiseidoh jeng le. Henge, Pakai koma taopi u tivin. Athum channa chu ahile. Pakai Pathen in hung vil phat u le khun. Ahung doh u toh kilhon a khu olchan ga dingdoh u tivin. Pakai Pathen jana in na. Ahung sih le khun kadin chu. Nimu kha vang. Keiho hi kivaipohna kimai ja. Gollhang ho akikhop jou phat le khun. Kei kache phat le hung ding soh kei ve tau. Kei toh kon tou hi ve tau. Jana kipe na hi. Hia chu, Pakai Pathen ahung phat le khun na, olcha, airport a olcha idin uva. Tale tou kit diu. Pakai jana ipe diuvin kan tem nom in ahi. Hinge chan thum chu kasei nom, kakipah e. Panga lo chu sei chu. Naga ho toh nakinah jou chun, Meitei ho toh kakinah uve ti chu. Meitei hon jong het pha lou a ho jani lang isat liu uve ti chu. Ahinla, alona jim chum pon. Kile tho a kidal a, kitha chai hel jeng ding jong chu ajam pon. Cheng khom a kija chu. Chamna sem a um khom teitei ngai hin. Chuti ahi jeh chu nangho jong gel them uvin lang. Chamna dingin keiho joh lhai uving kati uvin. Atiu ahi. Hijeh chun iloi ho chun. Kum 2 sunga. Amahon itha chai, itha chai ivet ding u. Keiho jong kum 2 sunga separate administration kamu ve, kamu ve, ivet ding u. Hiche akichai teng le, ima chai thei lou le, seinau te tu chomkhat kichol doh ta ding. Kan ti ve ti e, lai chu.